La pluie martelait les vitres de la maison familiale comme un jugement divin. Cette nuit-là, à Bordeaux, où l'air salin de l'Atlantique se mêlait à l'odeur de la terre mouillée. J'avais 22 ans. Et les mots que je venais de prononcer résonnaient encore dans le salon aux meubles anciens. Hérité de génération catholique rigide, papa. Maman? Je suis gay. Mon père. Ce notaire respecté. Aux lunettes cerclées d'or et au visage habituellement impassible. S'était levé d'un bond. Son fauteuil grinçant comme un cri. Dehors, avait-il hurlé. La voix tremblante de rage contenue. Cette rage qui couvait depuis des années sous le vernis de la bourgeoisie bordelaise. Ma mère, effondrée sur le canapé, serrait son chapelet. Les larmes coulant sans bruit. Murmurant des prières pour mon âme damnée. Je n'avais pas prévu cela. Pas cette violence immédiate. Pas cette expulsion sous l'orage qui transformait les rues en rivières. Ma valise. Jetée sur le perron. Trempée en quelques secondes. La porte claqua derrière moi. Un bruit définitif qui brisa quelque chose en moi pour toujours. J'errais sous la tempête. Le cœur battant. Les vêtements collant à ma peau. Me demandant si l'amour que je portais en moi valait cette solitude glacée. C'est à Paris que je fuyais. Quelques jours plus tard. Dans un train de nuit bondé de voyageurs indifférents. Paris. Cette ville lumière qui promettait la liberté aux âmes brisées. J'avais trouvé un petit studio à Montmartre. Grâce à une bourse d'études en littérature à la Sorbonne. Là, parmi les touristes et les artistes, je recommençais à respirer. Mais la blessure familiale saignait encore. Mes parents n'appelaient pas. Seul mon frère cadet, Lucas, m'envoyait des messages discrets, ils sont fous de douleur. Hugo. Donne-leur du temps. Le temps. Ce mot amer. Je passais mes journées dans les bibliothèques. Dévorant Balzac et Proust. Cherchant dans leurs pages des échos à mon propre exil intérieur. Proust. Surtout. Avec ses amours cachés. Ses jalousies dévorantes. Je me sentais comme Swann. Prisonnier d'un désir qui le consumait. C'est lors d'une soirée pluvieuse. Dans un café du Marais. Que je le vis pour la première fois. Nathan. Il était assis au comptoir. Un livre ouvert devant lui à la recherche du temps perdu. Ironie du sort. Grand. Les cheveux châtains légèrement bouclés. Un sourire timide qui illuminait son visage aux traits fins. Il portait un pull noir moulant. Un jean slim. Et cette élégance naturelle des Parisiens qui semblent nés pour la ville. Nos regards se croisèrent. Il sourit. Je rougis. Baissai les yeux. Mais il s'approcha. Commanda un verre à côté du mien. Proust sous la pluie. C'est parfait? Non. Dit-il d'une voix chaude. Avec cet accent parisien pur. Nous parlâmes des heures. De littérature. De cinéma au Godard. Truffaut. De la vie. Il était étudiant en architecture. 24 ans. Originaire d'une famille aisée du 16e arrondissement. Cette nuit-là, il m'accompagna jusqu'à mon studio. Sous la pluie fine qui tombait encore. Nous nous embrassâmes pour la première fois contre un mur de pierre ancienne. Ses lèvres chaudes contre les miennes. Ses mains tremblantes sur mon visage. Un baiser qui effaçait. L'espace d'un instant. La tempête bordelaise. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nathan devint mon refuge. Nous nous voyions tous les jours, promenade le long de la Seine.
Dîner dans de petits bistrots. Nuits enlacées dans mon lit étroit. Il était tendre, passionné, mais avec une retenue qui m'intriguait. Il parlait peu de sa famille. Des conservateurs classiques. Disait-il vaguement. Catholiques pratiquants. Comme les tiens. Je lui racontais tout. Mon expulsion. La douleur. Il m'écoutait. Me serrait contre lui. Tu es courageux. Hugo. Moi. Je n'ose même pas leur dire. Cela me toucha profondément. Nous étions deux âmes en quête de vérité dans une société qui acceptait encore mal nos amours. Pourtant, des ombres planaient. Nathan recevait des appels qu'il évitait. Des messages qu'il effaçait vite. Un jour, je surpris une conversation. Non. Papa. Je ne peux pas rentrer ce week-end. Sa voix tendue. Il raccrocha. Pâle. Rien d'important. Je n'insistais pas. L'amour rend aveugle. Dit-on. Mais au fond, une peur sourde grandissait. Et si sa famille découvrait? Et si, comme la mienne, elle le rejetait? L'automne arriva sur Paris avec ses feuilles rougies et ses vents froids. Nathan et moi vivions une passion intense. Presque fusionnelle. Nous passions des après-midi entiers au Louvre. Main dans la main discrètement. Admirant les toiles de Delacroix ou de David. Le soir, dans mon studio, nous parlions de notre futur, un appartement plus grand. Peut-être à Belleville. Des voyages en Italie. À Rome ou Venise. Mais les fissures apparurent. Nathan devenait distant par moments. Il annulait des rendez-vous, prétextant des cours ou des projets d'architecture. Je sentais un secret peser sur lui. Un soir, après l'amour ou ces moments où nos corps se trouvaient sans mots, je lui demandai, qu'est-ce qui te ronge? Nathan? Parle-moi. Il se tourna vers moi. Les yeux brillants. Ma famille. Ils insistent pour que je rentre plus souvent. Mon père veut me présenter à la fille d'un associé. Une alliance? Comme il dit. Il rit amèrement. Si seulement il savait. Je le serrai contre moi. Tu devrais leur dire. Comme je l'ai fait. Ça fait mal au début. Mais après. Il secoua la tête. Toi. Tu as été jeté dehors. Je ne suis pas prêt à ça. Pas encore. Cette conversation planta la graine du doute. Quelques jours plus tard. En fouillant son téléphone, honte à moi. Mais la jalousie me dévorait. Je vis des messages d'une certaine Élise. Des cœurs. Des invitations à dîner. Pense à notre avenir. Nathan. Papa est impatient. Mon cœur se serra. Je confrontai Nathan. Il pâlit. C'est rien. Une amie d'enfance. Nos familles se connaissent depuis toujours. Ils essaient de nous pousser ensemble. Et toi? Tu ressens quoi pour elle? Il hésita. Ce hésitation fut un couteau. Rien. Je t'aime? Hugo. Seulement toi. Mais le mensonge était là. Nathan vivait double vie. Chez ses parents. Il jouait le fils parfait. Hétérosexuel. Promis à un beau mariage. Avec moi. Il était libre. Cette duplicité me rongeait.
Puis vint le drame. Un week-end. Nathan dut rentrer chez lui pour un anniversaire familial. Il promit de revenir vite. Mais le lundi, pas de nouvelles. Le mardi non plus. Je l'appelais. Messages ignorés. Le mercredi, il apparut à ma porte. Les yeux rougis. Ils savent. Comment? Une photo volée dans le marais. Envoyée anonymement à son père. Un couple d'hommes s'embrassant en nous. Son père avait explosé. Tu nous déshonores. Menace de déshéritement. De le couper de tout. Sa mère en larmes. Priant pour une guérison. Il l'avait forcé à promettre de changer. De voir un psy. De fréquenter Élise. Nathan pleurait dans mes bras. Je ne peux pas les perdre. Hugo. Ils sont tout pour moi. Et moi? Étais-je rien? Nous nous disputâmes violemment. Pour la première fois. Cris. Larmes. Choisis, hurlai-je. Moi ou cette vie de mensonge? Il partit. Déchiré. Les jours suivants furent un enfer. Seul dans Paris. Je errais. Hanté par son absence. J'appelais Bordeaux. Espérant un soutien familial. Mais ma mère décrocha, ne nous appelle plus si tu persistes dans ce péché. Clic. Double rejet. Double solitude. Puis. Un soir. Nathan revint. Tremblant. Je leur ai tout dit. Que je t'aime. Que je suis gai. Soulagement immense. Nous nous embrassâmes. Pleurant de joie. Mais la réalité frappa vite. Sa famille le menaça de le faire taire. Pas physiquement, mais par le silence financier. Social. Son père. Un flûte avocat. Parla de protéger la réputation. Nathan choisit moi. Nous nous installâmes ensemble dans un petit appartement à Bastille. Pauvre. Mais libre. Pourtant. Les secrets ne s'arrêtent pas là. L'hiver s'installa. Rigoureux. Avec ses gelées sur les toits de Paris. Nathan et moi construisions notre vie. Fragile mais vrai. Il avait rompu définitivement avec sa famille. Comme moi. Nous travaillions lui sur des chantiers. Moi comme correcteur freelance et économisions pour un avenir incertain. Mais les appels commencèrent. Anonyme d'abord. Puis la voix de son père revient à la raison. Fiston. Ou on te coupera tout. Nathan résistait. Mais je voyais la peur dans ses yeux. La culpabilité. Un jour, une lettre arriva. De ma famille. Mon père écrivait, si tu reviens sur cette folie. La porte est ouverte. Sinon, tu n'es plus mon fils. Jointe. Une photo de mon enfance. Souriant. Je pleurais seul. Nathan me consola. Nous avons-nous. Mais le doute grandissait. Nathan recevait des visites d'Élise. Pour parler. Disait-il. Je surpris une conversation, elle pleurait. Lui aussi. Jalousie dévorante. Confrontation. Tu hésites encore? Il n'y a. Mais ses yeux trahissaient. Puis le choc. Nathan disparut une nuit. Un mot, je dois réfléchir. Pardon.
Désespoir total. Je cherchais partout. Le marais. Nos cafés. Rien. 3 jours plus tard. Il revint. Amaigri. Brisé. J'ai vu mes parents. Ils m'ont promis tout si je quitte cette vie. Et j'ai failli accepter. Pour l'argent? La sécurité. Mais je ne peux pas sans toi. Mensonge? Vérité? Le doute empoisonnait tout. Puis la trahison. J'appris par un ami commun que Nathan avait vu Élise. Pas innocent. Ils s'étaient embrassés. Pour tester? Dirait-il plus tard. Explosion. Je le mis dehors. Cri déchirant dans la nuit parisienne. Traître. Comme eux tous. Seul à nouveau. La douleur insupportable. Je bus. Errai. Pensais au pire. Ma famille appela. Il savait pour la rupture. Reviens. Hugo. On t'aidera à guérir. Tentateur. Le confort contre la vérité. Mais non. Je refusai. Nathan revint supplier. C'était une erreur. Peur. Je t'aime. Pardon? Haine? Amour? Nous parlâmes des nuits entières. Secret révélé, Nathan avait toujours su. Depuis l'adolescence. Mais étouffé par peur. Sa famille l'avait forcé à dater des filles. À mentir. Compréhension. Empathie. Mais la confiance brisée. Le printemps pointait. Timide? Avec les bourgeons sur les platanes des boulevards. Nathan et moi tentions de reconstruire. Thérapie de couple. Chez un psy spécialisé dans les questions LGBT. Parler aidait. Les blessures se cicatrisaient lentement. Mais les familles ne lâchaient pas. Mon père envoya un détective absurde. Mais vrai. Photo de nous. Envoyé pour prouver le péché. Nathan Esfater proposa un marché, argent contre silence. Nathan refusa. Mais le doute persistait. Puis le haut drame. Une confrontation arrangée. Les deux familles. Dans un hôtel neutre à Paris. Mon père. Ma mère. Les parents de Nathan. Nous deux. Accusation volèrent. Vous l'avez perverti, cria mon père à Nathan. C'est vous qui nous forcez à mentir, répondit Nathan. Larmes. Cri. Ma mère, pense à ton salut éternel. Hugo. Le père de Nathan, choisit. Ou tu perds tout. Nathan vacilla. Regard vers moi. Puis eux. Moment suspendu. Il choisit eux. Temporairement. J'ai besoin de temps. Il partit avec eux. Cœur brisé en 1000 morceaux. Seul. Je sombrai. Perdis mon travail. Errai. Amis me sauvèrent. Communauté gay du Marais. Temps passa. Nathan revint. Mois plus tard. Changé. J'ai tout perdu. Ils m'ont coupé. Mais je suis libre. Vérité? Il avait choisi l'argent d'abord. Regrettait. Pardon difficile. Mes amours plus forts.
L'été enveloppa Paris de chaleur lourde. Les terrasses bondaient. Les nuits douces. Nathan et moi. Après tant de tempêtes, trouvions enfin la paix. Il avait rompu définitivement. Vivait de son art dessin vendu dans des galeries du Marais. Moi. J'écrivais. Ce récit? Peut-être. Les familles? Silence radio. Mais un jour? Lettre de ma mère, je pense à toi. Peut-être un jour. Espoir ténu. Nathan et moi marchions le long de la Seine. Main dans la main. Sans peur. Sous un pont. Nous nous embrassâmes. Passion renouvelée. La vie n'est pas un conte. Pas de fin parfaite. Mais nous avions choisi l'authenticité. Malgré la douleur. Les trahisons. Les rejets. L'amour. Vrai. Triomphe parfois. Dans cette ville éternelle. Nous étions vivants. Libres. Et cela suffisait.